Adicias, la mal coiffée. Adieu. A ma esquerra, Myriam Boisseri e a ma dreta, Laetitia Dutege e Mario Cumas. A la vez, avant de parlar amb vosaltres, beso primer, fas descobrir als nostres telespectators quelques imatges de la vostra formació amb una presentacioneta del vostre espectacle E los leus bremunde agachats.